Let's go and spread the word like Jesus face to face. Wherever two or three is gathered, we know God is in the place. You can't walk with God and be concerned about someone's race. None of us would even be here if it wasn't for God's mercy and grace. Can we just tear down the walls of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. Can we just tear down the walls oh, of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. You walk around acting like the homeless don't exist. If you only fellowship with your people, that's a sign of being prejudiced. It's better to step out on faith oh, than it is to take a risk. It's better to fast and pray ooh, than it is to make a wish. Can we just tear down the walls oh, of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. Can we just tear down the walls oh, of the church building? Go out in the streets and preach oh, to all of God's children. It's not enough to go to church just one day per week. You barely read your Bible acting like you have the spirit to speak. In the old days, the saints would anoint each other's feet. And in the Bible, Jesus spent most of his time in the street. Can we just tear down the walls oh, of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. Can we just tear down the walls oh, of the church building? Go out in the streets and preach oh, to all of God's children. Oh, it's our calling to give people what they need. It's our job to go out oh, and plant as many seeds. It's our calling to give people what they need. It's our job to go out oh, and plant as many seeds. Can we just tear down the walls Aleluya. of the church? Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Sí, Señor. Una noche tremendo. Tu bendición. Aleluya. Palabra de Dios. Sí, Señor. Of the church building. Go out in the streets and preach to all of God's children. Buenas noches, Kenneth. Usted. Aleluya. Palabra de Dios. Oh, it had to be God. Aleluya. Sí, Señor. It was different than anyone's. Oh, yeah. It was this voice that called my name. It was this voice that helped me change. Yeah. It was this voice that took away my pain. Because of that voice, I'll never be the same. Ahí está. Dios bendiciona de anoche. Que He aleluya. spoke to me in my darkest coming from. But I'm telling y'all, it was different than anyone's. It was this voice that just called me out. Oh. It Aleluya. was this voice that I knew nothing about. Oh, it was this voice that took away all of my doubt. Because of this voice, I just want to scream and shout. Oh, it spoke to me in my darkest hour. I never heard anything that had so much power. I didn't know where the voice was coming from, but I'm telling y'all, it was different than anyone's. It was this voice that was different than the rest. Aleluya. It was this voice that made me even confess. Ooh, it was this voice that got me through my mess. Oh, because of this voice, I can truly say I'm blessed. Oh, it spoke to me in my darkest hour. I never heard anything that had so much power. I didn't know where the voice was coming from, but I'm telling y'all, it was different than anyone's. I hear it at home, I hear it at work. I hear it when I'm happy, I hear it when I'm hurt. I hear it at home, I hear it at work. I hear it when I'm happy, I hear it when I'm hurt. It spoke to me, oh, in my darkest hour. I never heard anything, oh, that had so much power. I didn't know where the voice was coming from. But I'm telling y'all, it was different than anyone. Aleluya. Gloria na Dios. Banda dos kantikanan. Aleluya. Gloria na Dios. Ata kita tremendo. Anto bendishoná mi ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki Tata, Dios. Danki, Señor. Danki, aleluya. Danki, Tata. Tremendo bo ta, aleluya. Sí, Señor, aleluya. Danki, Tata, Dios. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Laga nos laga Spiritu di Dios presentá su mes. Aleluya. Laga nos tur ta huntu den unidat i un akuerdo den momento ku, aleluya. Laga Dios posishoná su mes den bo kas, den bo bida, den bo situashon. Tur kaminda ku bo ta, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Yena, Señor. Yénanos, Señor. Llénanos, Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Llena. Gloria, aleluya. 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 Sí, Señor. Mm, aleluya. Mm. Oh, kandan kita, aleluya. Sí, Señor, aleluya. Mm. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Mm. Oh, dame, oh Señor. Aleluya. Aquí, Señor. Oh Señor. Danki, Tata, aleluya. Oh Dios. Abo Spiritu. Danki, Tata, aleluya. Oh, bebo candela. Así, Señor. Mm. Yena mi, bin yena mi, bin yena mi. Nathaniel Tillman. Dios bendiciona Nathaniel Tillman di anochi. Nathaniel. Conta, conta, tur cos ta bon, aleluya. Nos t'ey. Nos t'ey, Nathaniel, tremendo, aleluya. Aleluya. Oh Señor. Aleluya. Oh Señor. Danki Tata, aleluya. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Nathaniel, bon nochi, bon nochi. Dios bendiciona bo, mi ruman, nos ruman stima. Conta, conta cu tur cos bon, aleluya. Feliz. Den Cristo nos tur ta feliz, aleluya. Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Nos stima Dios anto pordona. Esta dulce cantica ki ta, aleluya. Siñami pordona, sí Señor. Ban stima, ban pordona, manera Cristo a hasi cu mi. Aleluya. Con mi ta bisa mi stima Dios, si mi curason ta yena di rabia. Mira con mi ta trata mi ruman y mi bisiña. Aleluya. Pa motibo di un discusion, mi no kier tene mas compasion. Mi no kier pordona, mi kier rabia. Dios lus den mi kaminda. Pues Señor, esta bon, gloria a Dios. Esta bon, aleluya, profeta bo t'ei, gloria a Dios, Dios. Stima, pordona, ban stima y por, aleluya. Ban biba manera Cristo siña pordona manera Jesucristo a siña nos. Ban stima y pordona Jesucristo nos tur ta alaba. Su amor ta yena nos curason pa biba den su luz pa eternidad. Ta esey ta su sanger cu a libera mi. Amén. Nando, Nando Domakase, nos t'ei, gloria a Dios. Sí, Señor, aleluya. Atardi cu nos tin Nathaniel Tillman, hunto cu Ministerio Mi Ta Bendiciona Nando Domakase tambe, live riba YouTube, nos ta live riba Facebook. Aleluya. Pasti, ale Aleluya. Nos mester realisa cu un bon cristian no ta solamente palabra. Tin cu sigui ehempel di Cristo den tur cos, den tur momento. Aleluya. Bibando tur dia den scuridad. Bo kier pretende, bo si sa e berdad. Bo kier ignora e cruz, yeah. E palo cu a Aleluya. clava Jesus, yeah. Mi ruman hala bin mas cerca. Bin scucha e bon noticia. Pone bo fe den dje cu brasa habri Cristo ta warda bo awe. Amor ta mas fuerte cu odio. Y pordon ta kibra tur cadena. Ban stima y pordona. Tene mi man laga nos tur alaba. Aleluya. Ban stima y pordona. Stima otro di berdad. Ban biba manera Cristo. Practica pordon Gloria a Dios. manera Cristo a siña Aleluya. Danki nos tin Orlando Bakhuis. Welcome, aleluya. Ministerio Mi Ta Bendiciona live riba YouTube, live riba YouTube y riba Facebook. Aleluya. Un bes cu nos tin un bon mensahe. Aleluya. Awor cu nos cuminsa cu nos adoracionnan, pa nos verwelkom Espiritu Santo den nos, den nos cas, den nos situacion, den tur situacion cu bo ta awor aki, invita Espiritu Santo pa e palabra cu ser ministrao un bes cu yega caminda Dios ke yega. Aleluya. Shanet Martin nos te, aleluya. Ban stima, bon bini. Aleluya. Nos tin Ellsworth con Kroonstad, Judy. Kom bai, Dios bendiciona bo Judy. Por fin bo ta den nos, pre, den nos programa. Ministerio Mi Ta Bendiciona. Nos ta live riba YouTube, live riba Facebook. Ban stima y no pordona. Ban pe un bia mas, ban pe, ban pe. Ban pe, esta bo. Ministerio Mi Ta Bendiciona, ruman. Aleluya. Tarde sniki. Live. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Ministerio Mi Ta Bendiciona di atardi aki live riba Facebook. Live riba Facebook anto live riba YouTube. Nos t'ei. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Si mi curason ta yena di rabia, mira con mi ta trata mi ruman y mi bisiña. Pa motibo di un discusion, mi no kier tene mas compasion. Mi no kier pordona, mi kier rabia, pero Dios si mi kier stima. Anochi mi ta cay na rudia y pidi Dios luz den mi caminda. Djis despues cu Aleluya, gloria a Dios. Ata mi kier un adios. E realidad con mundo a para bira. Ban stima y pordona. Stima otro di berdad. Ban biba manera Cristo. Aleluya. Siña pordona manera Jesucristo a siña nos. Ban Gloria a stima y Dios. pordona. Jesucristo nos tur ta Feliz anochi, ruman Janet. Su amor Aleluya. ta yena nos curason pa biba den su luz pa eternidad. Ta esey ta su sanger cu a libera mi. Ta esey ta su sanger. poder pa pordona bo. Su gracia Aleluya. ta pa eternidad. Bin Sí, bek Señor. cerca dje, ainda no ta laat. Ban stima y pordona. Stima otro di berdad. Ban biba manera Gloria a Cristo siña Dios. Sí, pordona manera Señor. Jesucristo a siña nos. Nos mester realisa cu un bon cristian no ta solamente palabra. Tin cu sigui ehempel di Cristo den tur cos, den tur momento. Bibando tur dia den scuridad, bo kier pretende bo si sa e berdad. Bo kier ignora e cruz, yeah. E palo cu a clava Jesus, yeah. Mi ruman, hala bin mas cerca, bin scucha e bon noticia. Pone bo fe den dje cu brasa habri, Cristo ta warda bo awe. Amor ta mas fuerte cu odio y pordon ta kibra tur cadena. Ban stima y pordona, tene mi man, laga nos tur alaba. Ban stima y pordona, stima otro di berdad. Ban biba manera Cristo, practica pordon manera Cristo a siña nos. Oh. Clava riba un palo riba Calvario, pa mi, pa bo, pa nos tur. Un homber sin ni un pica, su nomber ta Cristo Jesus. El a sclama na su tata, pordona nan, paso nan no sa, pa medio di su sanger, awe mi ta salva. Cristo bo a libera mi, bo a pordona mi, si. Aleluya. Esaki ta su prueba di amor, esaki ta berdad. Jesucristo a siña mi, stima y pordona, stima otro di berdad. Ban biba manera Aleluya. Cristo siña pordona manera Cristo Gloria a Dios. Sí, Señor. Stima y pordona, Cristo nos tur ta alaba. Mi alma pa eternidad lo ta salva den dje. Señor, limpia mi corazón, quita rabia, quita mi dolor. Riba e cruz bo a pordona mi. Bo a duna mi libertad y bida nobo. Ata mi aki, Señor. Mi alma ta sclama pa bo amor. Sin bo nos no por biba, bo ta yiu di tata e promesa priminti. Lamchi di Dios, bo ta haci mi mas fuerte. Cristo a siña mi. Ban stima y pordona. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Stima y pordona. Jesucristo a siña nos e berdad. Su Aleluya. amor y su caminda ta pa eternidad. Aleluya. Jesucristo a siña mi, stima y pordona. Aleluya. Yes. Sí, Señor. Oh, Jean Fayat. Aleluya. Bon, bon bini atardi, ruman. Jean Fayat. Te va a meter un. Aleluya. Gloria. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Wak pa bo luga ta sigura, den shelu, den shelu. Yes, man. This one is for Christ. Aleluya. Yes. This one is for Christ. Jesus Christ. Oh yeah, oh yeah. Yes. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Por mi sirbishi. Pa pasa e dia, e dia ku el a traha. Aleluya! Danki Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Sí Señor. Gloria a Dios, sí Señor. Aleluya. Yes. Sí Señor. Aleluya, yes. Gloria a Dios. Nos tin Ruth Melamedani, profeta tambe te. Gloria a Dios. Gloria a Dios, sí Señor. Dios su palabra. Gloria a Dios. Profeta, profeta Ruth Melamedani. Gloria a Dios. Buenas noches, buenas noches, Román. Aleluya. Gloria a Dios, sí Señor. Mega Román. Aleluya. Noche buenas noches, aleluya. Aleluya. Es gloria de Dios, es gloria. Es gloria, aleluya. Acabó gloria va de anoche que está tenemos nos cada de anoche que sí, Señor, aleluya. Por gloria, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios, es gloria. Aleluya. Sí, Señor. Danki Tata, oh Dios, pa den anochi aki, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ku nos tur, oh Dios, komo bo yunan, komo ruman, den unidat i un akuerdo, Señor, oh Dios, nos ta den e anochi aki huntu, Señor. Tata, oh Dios, pa bo palabra ku ser ministrá, oh Dios, yega kaminda, oh Dios, kaminda tin ku yega, oh Dios. Pa nos por risibí mas sabiduria i konosementu den anochi aki, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, ki bendishoná ta, ki poderoso bo ta, Señor, oh Dios, den anochi aki, Señor, oh Dios, ku bo palabra. Aleluya. Bo gloria, Señor, oh Dios. Bo gloria, Señor. Bo gloria, aleluya. Ministrá, Tata, den anochi aki, Señor, o Dios. Laga pa nos kada un, Señor, o Dios, ta sinta anto posishoná bon pa bo Spiritu Santu, o Dios, ministrá den anochi aki den nos bida. Nos kada un su bida, kada un su situashon di bida, Señor, o Dios. Aleluya, pa nos por bin sa ki importante e testimonio di nos ta, aleluya. Ki importante tur locual cu nos a pasa den ta, Señor, oh Dios, ta pa cada un cu conoce bo y cu conoce nos con nos ta ta, Señor, oh Dios, y awor ki con nos ta. Tur di bo gloria, tur di e palabra, e profecia di e palabra cu ta bo testimonio, Jesus, a transforma nos, pasobra cu nos testimonio tambe. O Tata, o Tata, toca tur e pueblo, toca tur esunnan, Señor, o Dios, Tata, cu pa nan sa con bon bo ta, o Dios, aleluya. Tata, ministra, Señor, o Dios, aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Laga nos laga e adoracionnan prepara e caminda, aleluya. Danki, Señor, o Dios, y cu poder. Danki, Tata. Aleluya, ta bo gloria, Señor. Laga bo gloria ba, Señor, oh Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Spiritu Santu posesiona bo mes. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Ariba mi. Aleluya. Darcy Gregorio tambe te Darcy. Bon nochi, bon nochi Darcy. Nos te hay un bek, Dios, un bek también un mensaje tremendo ku ser ministra. Tremendo, guapo bo te un bek nuestro máxima. Gloria na Dios. Permite palabra de Dios. Yeka! Camina man de no yeka hoy en cada situación, cada vida. Aleluya. Danki Tata. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Sí Señor. Unción di Dios, pariba mi. Oh di Dios, pariba bo pueblo we. Unción di Dios, tariba mi. Aleluya. Cuminsa habri bo Bijbel na 2 Pedro. 2 Pedro, capítulo 1, versículo 12. Aleluya. Tariba mi. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Aleluya. Thank you, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Laga bo kandela ba for di shelu. Señor. Kima nos, o Dios. Aleluya. Gloria yena Thank you, Tata. Aleluya. Tata, awe nos ta buig te abou. Ku nos Thank you, cara den e Señor. suela. I abo Aleluya. alabansa. Paso di bèrdat bo ta bon. I bo misericordia, Dios, ta pa semper. Aleluya. Bariba bo pueblo awe. Thank you, Tata. Aleluya. Oh, Dios. Sí, Señor. Nos tin mester di bo. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. E nòmber di bo tur nòmber. E nòmber riba tur nòmber. Anto segun e nòmber nos ta tende adorashon, nos ta prepará nos Beibel. E buki di Dos Pedro kapítulo unu, versíkulo diesdos. Aleluya. Awe nos ta bai, awe Dios ta bai ministrá over di ki importante ta e testimonio di nos. Karbon, Hesus su testimonio a trese nos salbashon, anto nos testimonio ta trese salbashon na nos ser kerinan, na tur esunnan ku konosé nos. Amèn. Pasobra e poder di Dios ta maravioso. Amèn. E poder di Yeshua, Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria na Dios. No lubida. Ki Bijbel ta bisa den e buki di Revelashon? Revelashon kapítulo diesdos, versíkulo diesun, Dor di e sanger di e Lamchi, esun ku a purifiká nos, anto i dor di e palabra di dos di nos testimonio. Karbon ta e bon notisia, amèn. E bon notisia ta E sanger di e Lamchi ku a limpia nos kompletu kompletu, anto e palabra ku nos ta splika esun ku ku konosé bon notisia kiko Dios a hasi den nos bida. Amen. Esei ta e bon notisia. Kiko Dios a hasi den nos bida ku ta e evangelio, ku ta e testimonio di Hesus. Amen. E testimonio di Hesus a kambia tur kos den nos bida, rumannan. Anto nos testimonio tin ku kambia tur kos den bida di nos ser kerinan. Asina ta keda. Anto nos ser kerinan su testimonio, asina ta keda, amen, pa e bon notisia por yega kaminda e tin ku yega. Amen. Gloria na Dios. Tremendo ruman. Aleluya. Danki Tato Dios pa salbashon di mi bida. Aleluya. Tremendo Dios ta. Aleluya. Aleluya. Dos Pedro, capítulo 1, versículo 12. Aleluya. A papia e scritura ki diferente bia meinta. Aleluya. Gloria na Dios. E nomber, e nomber, e nomber. Aleluya. Gloria na Dios. Mm. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Danki Señor, aleluya. Jesús. E nomber di Hesus, einan nos salbashon a bin. Aleluya! Salbashon a bin dor e palabra ku ta e mes. Aleluya! Hesus. Si Señor, aleluya. Danki Tata, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. E nomber riba tur nomber. Aleluya. Ministerio mi ta bendiciona den e anochi aki. Aleluya. 21 di mei. Shit. Live riba YouTube, live riba Facebook. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Hesus. E nomber di Hesus. E nomber riba tur nomber. Un no tin mas riba e nomber, rumannan. Un no tin mas riba e nomber ei. Aleluya! Gloria na Dios! Nos ta bai den e palabra ora ki laga nos hasi orashon. Aleluya! Ban hasi orashon. Danki Tata, aleluya. Tata danki Señor o Dios. Danki pa den e anochi ki Señor o Dios Tata. Kuma bini kinan Señor o Dios, bin senti kinan Señor o Dios den e studio ku aba forma ku ta studio ministerio mi ta bendishoná. Tata komo un kanal Señor o Dios Tata ku bo lo bai ministrá dor di ami. Dor di ami Señor o Dios na kada un o Dios, kada un oyente, kada un ruman. Kada o Dios, kada un Señor o Dios ku ta huntu sintá, ku ta huntu Señor o Dios Tata. Ku habri na mes kurason. Tata, o Dios, pa bo palabra ku ser ministrá awe, o Dios, yega kaminda manda nun por yega. Danki, Tata, pa bo Spiritu Santu den anochi aki, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku ta bo ta ministrá un tami. Danki, o Dios, pa kada un ruman, o Dios, ku ta huntu ku nos den unidat i un akuerdo, Señor, o Dios. Tata, o Dios, ku a permití bo posishoná bo mes den nan bida, den nan situashon, den kada un momento, Señor, o Dios, den. Kada un ser kerí dan, Señor o Dios, pasobra nan tambe komo un kanal. Nan tambe, Señor o Dios, ta ta sintando, Señor o Dios, komo un kanal pa bo palabra ku ser ministrá, ministrá dor di nan den bida di nan ser kerínan, den nan kas, den nan trabou. Unda ku nan yega, Señor o Dios, ku nan lo papia over di e bon notisia, over di lokual ku bo a papia awe den nan bida, o Señor. Bendishoná te anochi aki, Señor o Dios, pasobra e palabra ta bin fuerte. Anto, Tata, o Dios. Lo basha tur forte abou. I nos ta proklamá Isaías 54, versíkulo 17. O Tata, ku tur kos, o Dios, tur palabra, tur lenga, tur pensamentu ku bin den direkshon ki òf direkshon di rumannan, tur lo ser kondená. Nada, nada lo no prevalesé. Na e momento ki di kaminda nos ta, anto lokual ku nos ta bai hasi awor aki, di permiti e palabra, ya ku e palabra di Dios yega kaminda mester ta den nos bida, aleluya. Rumannan, bon nochi, bon nochi, aleluya, gloria na Dios, aleluya. Awe, awe nos ta ministra over di, di papia awe, Dios ta ministra awe over di e palabra, e profesia den e skritura. E profesia den e Skritura ta Hesus kompleto, no? Hesus kompleto. Amen. Pasobra manera Beibel ta bisa den buki di Revelashon kapítulo diesdos versíkulo diesun ku Hesus no den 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 Beibel ta bisa den buki di Revelashon diesnuebe Versíkulo dies b, Ku e testimonio di Hesus ta un spiritu di profesia. Amèn. Un spiritu di profesia. Pikimendi di for di prinsipio, fe tempu Moises. Nan a papia over di Hesus kaba. Nan a papia ku lo bai bin un profeta, ku lo bai bin un profeta, ku lo bai ku lo bini unu ku lo ku tur dia tin ku dobla, lenga tin ku tur tur lenga tin ku konfesá, lo bin unu ku nan lo yama e rei di hudiu, ku lo bini unu, Isaías nan tur a profetisá papia over di dje kaba. Amen. Anto ke ta pasa ku tur ku nos a kere den e testimonio di Hesus, anto salbashon a bini. Den nos bida tambe. Amen. Mi ke ta, mi ke papia awe, no ku hopi prishon, mi ke papia awe hopi hopi sacht pa e yega pa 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 tin pa tin un komprendementu tremendo. Pasobra e testimonio di nos bida ta gran parti di e salbashon di nos tur su ser kerinan. Amen. Pasobra e kambio di nos bida ta demostrá e poder di e evangelio ku ta e palabra skibí. E palabra skibí ta Hesus kompleto. Anto dor ku nos resa e palabra, o dor ku nos resa e palabra ku ta konosementu di Hesus nos ta haña, anto e Lo transformá nos bida. Amén. Bo por ta ken ku bo ta. Bo por ta di unda ku bo ta. Bo por ta ken ku bo ke. Pero kaminda palabra di Dios yega, tur kos tin ku bira règt. Tur lokual ku ta imposibel tin ku bira posibel. Anto den e punto ei, Dios su gloria ta gusta manifestá. Lokual ku hende no por a kere, pa Dios sí ta posibel. Amèn. Pasobra mi ta bisa, mi ta bolbe bisa den Revelashon 12 versíkulo 8, e ta bisa, Dor di e sanger di e Lamchi. Amèn. E sanger di e lamchi ta e sanger ora ku nan a bor'é ku e sper na su kustia na e krus. E sanger ku a kuri, Beibel ta papia promé di e sanger, despues ta bisa e awa ku tabata ku e sanger. E sanger ku a kuri fei su kurpa, ku ta e sanger ku a purifiká nos, anto e awa Ta e evangelio ku ta su testimonio ku a transformá nos. Anto esei ta e palabra ku ta skibí ku nos rese, anto e ta kambia tur kos. Amen. Bo por ta tende yin yei kos. Bo por ta hasi mas hopi kos, bai tur orashon, bai tur kos, partisipá den tur kos, pero Mientrastantu ku bo no resa bo Beibel, ku ta e testimonio di Hesus, nada nada no ta sosodé den bo bida. So e testimonio di Hesus ta lokualnan ku a sosodé kuné, ku nan a konta di dje promé ku el a sosodé. Amen. Nos bida tambe. Lokual ku a sosodé kaba. Amèn. Awor aki nos ta pará riba un kaminda ku nos wak patras, nos ta bisa danki na Señor. Abo, abo no ta komprondé ku ta un profesia ta, pero pa Dios sí. Pasobra Dios ta konosé bo promé ku bo bai den barika di bo mama. Amèn. Promé ku bo bai den barika di bo mama, Dios tabata konosé bo kaba. Dios tabata hasi Hesus kaba. Ku tur e kaminda, tur e kosnan ku Hesus ta e pasa den dje. Abo tambe, nos tambe, Dios ta sa tur lokualnan ku nos ta pasa, ta bai pasa den dje i kaminda nos ta bai yega. Amen. I ta p'esei, ora ku nos lesa e buki di Pedro, nos ta bin komprendé masha masha bon mes ku ta e testimonio di Hesus, no? Ora ku nan a eksperensiá e krus, anto ku nos nan a eksperensiá e resurekshon, nan a komprondé tur lokual ku el a siña nan tabata bèrdat. Anto esei Pedro ta tras na nos over pa nos haña e komprondementu i e siñansa. Amèn. Nos tambe. Nos tambe. E testimonio di Hesus ku nan haña salbashon di dje, pa nos tambe risibié i komprondé e kaminda ku nan a kana ku Hesus, anto e kaminda, e señansanan ku nos haña, i awor aki ku nos ta lesa e buki di Pedro, na versíkulo Dos Pedro kapítulo 1 versíkulo 12 e ta bisa, P'esei semper lo mi ta kla pa rekordá, rekordá boso e kosnan akí, maske boso sa nan kaba, maske nos sa nan kaba. E ta keda rekordá nos pa hasi nos mas fuerte. E ta keda rekordá nos pasobra kada un bia ku bo lesa e Skritura, bo ta haña un revelashon nobo, algu nobo bo ta haña. Bo ta bai mas profundo ku Dios. Bo ta bira mas fuerte. Bo ta komprondé algu mas nobo. Pasobra tur kos den bo bida ku nan ta rekordá bo, ta pa bo no lubidá. Pa bo bin bei. Mi ta bisa semper, Kòrda kiko mi a bisa bo. Pedro ta rekordá nos, aunke nos sa kaba, ku nos sa kaba lokual ku nos a pasa den dje. No lubida nunka di unda bo bini. No lubida nunka kon bo sufri, kon bo yunan a sufri. Amen. P'esei Pedro ta rekordá nos, no lubida nunka kon Hesus a sufri den e krus pa bo. Lubida nunka unda bo bini. Hesus a klaba e kara na krus pa nos pikanan, anto nos tambe klaba na krus. Nos no karga nada mas. Nos no karga nada mas pasobra nos ser kerinan, nos stima nan. Nos no ke pa nan haña nan den nunca kosnan ku nos a pasa den dje. Ta p'esei nos ta usa e skritura, e skritura di Revelashon 12 versíkulo 11. Dor di e sanger di e Lamchi. Amen. A ser derramá na e krus di Kalvario, ku a kuri ku e awa. Bo purifiká mi, hasi mi limpi limpi, pa mi por ta e testimonio pa mi ser kerinan, pa mi yunan, pa mi nietunan, despues pa tur ku ta rònt di mi. Pasobra e ministerio ta kuminsá den mi kas. Den mi kas mi yunan mester mira esaki ta esaki ta mi tata. Nan mester mira e kaminda ku mi ta bai, e Dios ku mi ta sirbi. Hasi nan tata asina aki. A kambia nan mama hasi asina aki. Amen. Pa nan tambe por balorá e Dios di Israel. Tur kos ku nan tambe hasi, nan tambe por bisa Dios danki. Tata danki pa tur lokual ku bo hasi den nos bida, den bida di nos mama, ku den bida di nos tata, ku den bida di nos suela, i ku nos por ta asina aki, ku nos por tin moda, ku nos por biba den un kas, ku nos por tin skol, ku nos por tin kiko, tur kos, pasobra tur kos a bini di dje. Ta p'esei e palabra di bo testimonio ta salbashon di tur esunnan bo generashon despues bo. Nunka no lubida di kaminda bo a bin. Ta p'esei Pedro ta rekordá nos anke nos a kaba. Amen. E ta bisa na 12, P'esei semper lo mi ta kla pa rekordá boso e kosnan akí, maske boso sa nan kaba i wòrdu stablesí den e bèrdat ku boso tin awor akí. E bèrdat ku nos tin awor akí. E bèrdat ka bin biba den nos, e bèrdat ku nos a komprondé tur e evangelio, tur kaminda ku Hesus a kana. Amen. Tin hende ta bisa, M'a resa Beibel dos be, tres be, sinku be. Kiko bo a komprondé? Ainda bo no ta kla anto. Amen. Tin hende ta bisa, Bo a resa Bijbel di Génesis te Revelashon, bolbe bai Génesis te Revelashon. Ai nee, come on. Bo komprondé anto ki bo a resa? E Spiritu di Dios un bin biba den bo ainda pa bo por resa Bijbel tantu be asina? Tantu be asina, anto ainda bo ta leu fo'i kla? Ainda Spiritu Santu un posishoná su mes den bo? Pasobra bo tin ku komprondé e pida ku Pedro ta bisa ki anke bo sa kaba. Maske boso sa kaba i a wòrdu stablesí den e bèrdat ku boso tin aworki. Dor ku nos a komprondé e palabra di e profetanan for e prinsipio i nos a komprondé ku el a bin biba meimei di Pedronan, anto Pedronan a kana kuné te na e krus, eksperensiá su resurekshon, anto ward'é den e dianan aki ku el a bisa nan, Ward'é pa nan risibí e poder ku ta djadumingu ki, ki Pentikòst. Ku bo ta rekordá tur eseinan. Ku bo ta meditá den bo palabra. Mi ta kere ke mester ta duidelik. Amen. Na diestres ta bisa, mi ta konsiderá kor, mi ta konsiderá korekto tanten ku mi ta biba den e tènt aki pa animá boso pa medio di spièrtamentu. Amen. Mientras tanto ku nos t'ei, nos ta keda spierta nos rumannan over di e evangelio, over kiko Dios hasi den nos bida. Pedro ta bisa, mientras tanto e ta riba e planeta aki, e ta keda ministra e evangelio. Pasobra esei ta e òrdu ku Hesus a duna nan, Kuida mi karnénan. Ku Hesus a bisa nan, Kuida mi karnénan, kon nan ta hasi kuida nos? Den kiko? Komprondé esei bo, no? Hesus di ku nan, Pedro, Santiago, Juan, esunnan prinsipal ku ta tonto kuné, Kuida mi karnénan. Kon nan ta hasi kuida nos? Asina ki nan ta kuida nos di rekordá tur lokual ku nan a pasa den dje. Amen. Tur lokual ku nan a pasa den dje, nan ta rekordá nos. Somo no lubidá kiko ta bisa na Dos Pedro kapítulo un versíkulo un, Na esnan ku a risibí e mesun fe presioso ku nos pa medio di hustisia di Dios nos Salbador, na esnan, na nos ku a risibí e mesun fe. Amèn. Meskos ku Pedronan a risibí, nos tambe un mandato ku Hesus a bisa nan pa nos tambe torna pa nan komprondé ku awor ki ku nos sperando riba Hesus komprondé i pa ta den e mesun fe ku nan tabata ta. E palabra ta bisa kinan den e boki di Pedro torna ku Hesus ku mandato Tantu Pedro ku Santiago ku Pedro ku Juan a skibi, den último, Juan apòstel, ta un mandato di Hesus. Pasobra tur eseinan ta skibí kaba den e Evangelio anto ku den e kaminata di Pablo. Hechosnan bin ariba. Anto esakinan ta pa rekordá nos tur nos e konosementu i e sabiduria. Amèn. Gloria na Dios. Na diestres ta bisa, Mi ta konsiderá korektamente tanten ku mi ta den e tènt akí, mi ta pa animá boso pa medio di e spièrtamentu, sabiendo ku pronto mi tin ku kita mi tènt terenal pone un banda, manera nos Señor Jesucristo a hasi mi komprondé tambe. Amèn. Manera Hesus a laga e komprondé tambe, asina tambe. Amèn. Ban ku mi, ban mi wak. Ban kuminda 2 Pedro, kapítulo 1, versíkulo 10. E ta bisa nan, P'esei, rumannan, sea ainda mas diligensia pa tur sigur ku ta e El a yama i El a skohe boso. Amèn. Bo ta sigur? E kaminda ku bo kana ei, bo ta den un dimenshon ku bo a komprondé e buki di Pedro aki? Bo sa ku bo ta skohí? Bo sa ku e kaminda ku bo ta kana ei, ta e propósito di Dios bo ta den dje? Bo ta kanando riba e kaminda ku mester kana? Bo a komprondé ku bo testimonio no tabata sabi di prinsipio kaba tur kos ku bo ta kana pasa den dje? Bo a komprondé ku bo testimonio bo tin ku papi'é ku ta salbashon di bo ser kerí di un otro? Bo sa ku bo testimonio ta salbashon pa un otro? Ku ta e evangelio ku ta mustra ku Dios hasi den bo bida pa e otro tambe, i pa mesun kos ku a pasa ku bo pasa ku nan tambe. Bo sa ku ta e palabra skibí a trese salbashon den bo bida, ku no ta lokual ku hende a papia, ku no ta manera ku nan a bota man riba bo. E palabra ku bo resa, ku ta e palabra skibí ku ta Hesus, e palabra skibí ku ta e testimonio di Hesus. E profesia den e Skritura, e profesia den e Skritura ta tur lokual ku nan a ku Hesus a pasa den, tur lokual ku nan a papia den dje, tur lokual ku nan a pasa den dje i lokual ku a bira bèrdat awor aki ku a trese salbashon den nos bida. E lokual ku a bira bèrdat awor aki, tur lokual ku nan a papia di dje, tur lokual ku el a bin biba meimei di nos pasa den dje, anto tur lokual ku ku a bira bèrdat den nos bida awor aki. Pasobra nos a kere den su testimonio, anto nos testimonio tambe a bira bèrdat pasobra nos a haña salbashon. Ke men di, ora ku nos papia di lokual ku nos a pasa den dje, ta e profesia di e hende ku bo ta awor aki. Amen. Ora mi bisa hòmber. Mi ta kòrda trinta aña, trinta i sinku aña pasá, kuarenta aña pasá ku mi a bini Hulanda nobo nobo. Mi a kuminsá bai skol bon bon. Pero despues mi ta tempu mi ta tin kuarenta i piko aña pasá mi ta tin mi amigunan mi a kai den weki droga, mi a usa droga hopi aña, mi a bai será, mi a hòrta asina e kos. Esei den e tempu ei bo tabata yamá kaba pa e momento ku bo ta den djeki. E tempu ei ku bo ta tin un bidu di weki plaka, hume sigaria, ku bebementu di alkohòl, ku yen kos. Anto awor ki bo ta sintá den e presensia di Dios, e tempu ku bo ta den e kosnan ei, e momentu ki a ser ministrá kaba na bo, e momentu ki Dios ta sa esei kaba for di e tempu ei. Ku Dios ta laga bo pas den tur e kosnan ei, pa bo konosé bida i pa bo ta testimonio. Pa tur esunnan ku ta ku ta despues ku ta bin despei bo. Amen. Ta p'esei mi awe mi ke bisa bo, bo sa ku bo ta skohi. Amen. Bo sa ku bo ta skohi. Mi ke pa bo komprondé pita ki bon. E momento ku mi ta ta drumi riba kaya den park, ku mi ta den prison sera, fei dje tempu ei, e momento ki Dios ta sabe kaba. Amen. Pasobra mi ta bisa den Jeremia un, versíkulo sinku, Mi konosé bo promé ku bo bai den bariki bo mama. Fei e tempu ku bo ta sinta den kasino, bo ta huma sigaria, bo ta tin yen hòmber òf bo ta tin yen muhé. Anto ku awor aki bo ta den santidat, den presensia di Dios, un bida di kristian. Awel, den e tempu ei, Dios a profetisá kaba riba bo bida di e tempu aki. Amen. I bo salbashon lo yega den e tempu apropiá ku ta e tempu aki. Un ta zomar ba pasa den tur e kona ei, un ta zomar ba bin sinta kinan, pasobra tur ku sinta den e presensia di Dios, ministra e palabra i tende di e palabra, ta un prijs. Ta un prijs. Anto e prijs ku bo paga ta pa bo ser kerinan. Amen. E profesia di bo bida. Mi a bisa bo fai hopi aña pasá bo ta mari bo boresa. Homber, lo bo bira un pastor, lo bo ta kiko, lo bo ta kiko, pero bo ta den mundu pisá. Bo ta siña kon malu. Pero awo, awo a yega momento ku bo ta den e, den e profesia. Bo ta kumpliendo ku lokual ku nan a papia den bo bida. Pero bo ta tin un preis di paga promé. Amen. P'esei Dios a skibi di su mes. P'esei mi ta splika semper, bo tin ku mira bo bida den e Skritura. E bida di Hesus, su fe den Oude Testament, fe den prinsipio, te na e krus ke ku e resurekshon, ku te awoki. Pasobra ta bisa den Pedronan, El a rekordá nos di tur e palabranan di e profetanan for e tempu di Moises, ku te awor aki lokual ku nan a mira ku nan wowo, ku nan a eksperensiá. Pedro ta bisa esei. Amen. Banda komo den mi, ke meta hopi importante ta ku bo ku bo ku bo komprondé Ki importante bo testimonio ta! Ta un pos chikí ku Dios a salba bo di dje, libra bo di dje. Un ta pabia ta ta no. Pasobra tin dies òf binti òf sinkuenta ku ta den e situashon ei, anto ta abo nan ta warda tende sali fei bo boka. Amen. Anto ta tur e manera ei, e mindset ei, hopi hende no tinele. Hopi hende ta gusta bai pa miente ama iglesia den e murayanan ei. Hopi hende ta gusta bai, nan haña salbashon, nan a kasa, nan ta bai niun kaminda mas, nan ta nan ta papia ku niun hende mas. Anto esei ta bira bo tropieso, pasobra Dios no saka bo for e kaminda ku bo ta ei pa bo so sinta ku bo kasá na kas, pa bo bai un heilig, pa bo un santu, anto bai papia ku hendenan ku ta. Nee! Dios trese salbashon den bo bida pa esunnan ku ta warda bo. Esunnan ku bo ta konosé. Esunnan ku ora nan topa bo, masha tempu mira bo. Pasobra m'a stòp di huma droga, m'a stòp di huma, m'a stòp di hunga plaka. Nan e pidi e enemigu ta wanta bo ku bo ke papia ku ei, pasobra e ta na bo e spiritu di bèrgwensa. Minda, bo mester un hende. Masha tempu mi mira, no, pasobra mi a stoy un plaka, awor ku mi ta sirbi Dios. Engrandesé Dios su nòmber. No engrandesé Satanas su nòmber di bisa, ai no, mi ta masha pakiko. No, no, e bèrdat. No, mi a stoy di benga plaka pasobra mi ta, mi ta, mi ta sirbi Dios awoki. Nos tuma droga pasobra awor aki Dios mi ta sirbi. E ta mir'é den bombe. Pasobra esei e enemigu ku ta bin kuné den nan. Masha dia mi mira bo pasobra mi no ta bai den e nai mas droga so nan ta usa, bebe so nan ta bebe. Ami ta iglesia mi ta Dios mi ta sirbi awor aki. Anto ora bo ta sirbi, ora bo ta biba den reino di Dios, bo no tuma parti di mundu mas. Engrandece Dios su nomber, papia dje evangelio, pasobra ta bo e palabra di bo testimonio ta hasi hopi trese, hasi trese hopi salbashon den otronan. Anto e ora mi por bisa bo, Hòmber gaña, anto mas tempu mi mes ke stòp chekon aki. Ta kon mi ta hasi? Anto e ora ei bo ta bo ta splik'é e grandi di Dios kiko abo a hasi, kon abo a hasi. Amen. P'esei, hopi hende no ta komprondé bon e manera di evangelisá. Ora bo ta evangelisá no, bo no ta bai papia kompletamente over Kristu dirèkt, bo ta sali ku un kombersashon, pero e evangelisá ta di e Kristu Ki klase den bo? Amen. Dios mes ta guia bo bai saka hende ku tin mester di e testimonio di abo. Vocalisa no, kan riba kaya pa bovi Dios, un ta pa loke kos ta bai. Pasobra e testimonio di abo. Ku ta e profesia di Hesus, ku Hesus ta pasa den dje, anto abo a pasa den dje kasi bo liber, anto bo ta bai papia over di lokual ken ta Hesus, anto kiko el hasi ku bo, ku bo tambe. Amen. Pasobra e ta bin muntra bo, Oh, masha dia mi mira bo. Anto bo sa ku ta na kasino so bo stop'é, No, mi a stoy un plaka pasobra mi a konosé Kristu. Ante ora ei, pasobra bo ta por lanta bo top'é, ta Dios a laga topa bo. Anto pa e bisa bo, Gaña! Anto ta kon mi ta hasi stòp? Anto kiko bo a hasi? Ante ora ei pa bo papia e evangelio, ken Cristo ta, kiko el a hasi, kon abo a hasié. Awor ku bo tene bo testimonio pa bo so, bo den kas, bo bai niun kaminda, ta kon hende ta hasi topa bo? Esunnan ku esunnan ku bo bin laga den situashon, esunnan ku bo laga den chol house, esunnan ku bo a kuri paranda ku nan. Dios a kambia bo, no no pero no pa bo bira chocho sinta den kas ku bo ku bo ku kana si koi kana si koi muyu yongo. Tin un trabou, Hesus a kana so. Lo tambe Nan a kana bai e kaminda. Nan di ku Pablo, No bai Jerusalem, nan ta mata bo. Ora Pablo tabata ta nabegá, e un rei bin papia kuné, e rei di kuné, Tambe bo ke rei Agripa, tambe bo ke laga kombertí? Pasobra esei ta e trabou. Hopi ta yama nan mes apòstel, pero nan ta den nan kas ku nan trabou, ku nan kasá ta bai misa djadumingu. Nunka bo ta mira nan riba kaya, nunka bo ta mira nan kaminda, pero nan ta yama nan apòstel. Apòstel nan ta yama nan. Amèn. Konosé e trabou di Pablo komo apòstel? E palabra skibí, e profesia di e palabra di Skritura, tur lokual ku ta skibí ta lokual ku tin ku bin bira parti di bo bida ora ku e palabra bira bibu den bo. Amèn. Komprondé e kos ei bon? Bo sa ta kiko ta? Bo ta yama bo mes evangelista, bo no ta bai niun kaminda. Den kas bo ta sinta. Wat ben je nou mee bezig? Amen. Bo ta busca na evangelisa, pero bo no tin un team di caminda cu ka o bo bai evangelisa no. Bo bai evangelisa un hende, bo topa un hende shushi riba caya. Bo bai evangelise. E na gusta e palabra toke. N'e momento e mester un kaminda pa bai drumi pasobra e ke salbashon. Unda bo ta hib'é? Unda bo ta hib'é? Splika mi. Bo bai papia ku poko hende, bo bai kana, bo ta kana parti flyer, anto bo ta papia over Kristu. Palabra di Kristu por ta ta salbashon dirèkt òf despues di dos tres dia, pero E e tim di evangelisamentu, bo mester tin un kaminda pa e keda, bo mester tin un grupo ku por keda hasi orashon kuné. Pasobra e salbashon tin su nazorg den dje. E salbashon tin tin su parti den dje. Amen. I e palabra ku ta Hesus mes su profesia, e profesia di Hesus. Ku ta den e palabra, ku ta e palabra ku ta su mes. Anto esei, mi testimonio tambe a kana e kaminda ei. Anto pa esun ku mi tope, tambe mi mira mi mes den dje. Kon mi tabata ta, an Cristo a salba mi, despues pa e tambe mi mira esei. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Ban ku mi den e buki di Juan 6:27, rumannan. Buki di Juan 6:27. Aleluya. Hesus a siña kos den bida di hopi hende, den mi bida tambe, sigur sigur. Pero mi ta keda sin konta si di unda mi a bin. Anto bo sa keda dushi ruman, hopi hende ta gusta papia ken mi ta ta. Hombo, mi ta sinti mi bon. Nan ta konta mi testimonio. Mi ta lubida di nan mes. Nos a kohe buki di buki di Juan 6:27. Amen. Juan 6:27. Mateo. Ok. E ta bisa, no traha, no traha pa e kaminda ku ta paresé, ma traha pa e ka, no traha, no traha pa e kuminda ku ta paresé, ma pa e kuminda ku ta permanesé pa bida eterno. Amèn. Lokual e Yu di hende lo duna boso, pasobra ta riba dje e Tata, esta Dios, a pone su seyo. Amèn. Ke men di e ta bisa, laga nos kuina e 27, no traha pa e kuminda ku ta paresé, ma ma pa e kuminda ku ta pertenesé. Amèn. Pa e alma kombertí ku tra. No pa e momento ei so, pa bini, anto pa papia, anto nan nan a mira e kambio den bo hombo, pa kambia. E e e hombo no bo ta ta. No. Ba laga un simia si. E lokual ku nan mira, ba papia over ta kon bin. Ki ta sosodé? No bin hasi dushi, nan mira bo, bo ta bon bistí, bo ta nèchi, bo kara ta rondó limpi, anto ta kla, ba kana bai laga nan di nan kos. No, ora bo yega einan, nan mester haña e kuminda pa eterno. Nan mester haña e simia, e kuminda, ke men e simia no mester kai einan pa para kome. E simia, ora bo yega, nan mester mira, paña e kara e hende so, nan mester haña e simia, e Hesus ku bo ta bin kuné pa nan. Amen. E palabra ku ta ser ministrá dor di abo. Amen. Pasobra bo tambe tabata ta meskos. Pero e palabra ku Dios a papia den bo bida di prinsipio, bo no ta sabe. Bo mester a pasa den tur e kosnan ku awor bo sa Dios a yama bo. Awor bo sa ku Dios tin un propósito den bo bida. Awor bo sa e kaminda ku bo ta kana i tin un tapa bo so. Amen. Awor bo sa unda ku bo yega nan ta mira bo amo kontenti mira bo. Un ta aba bin di bo mes einan? Ta Dios a guia bo einan pa nan mira bo lus. Ta Dios a manda e persona bin saka bo pa papia over di bo pasado. Ta Dios a laga su rekonosé bo. Anto bo bis'é, Pakiko mi no ta bini mas? Pakiko mi no ta hasi kos mas? Bo no a engrandesé Dios su nòmber. Bo no a duna e papia over di e testimonio di Hesus ku a bira den bo bida ku bo testimonio tambe por bai tok'é den su bida. Amen. Dios ta masha poderoso. Ta p'esei un ta bala un ta pa e kuminda ku nan haña di kome awor aki. Hesus di ku e siñora na e pos, E siñora ta tin set. Hesus di kuné, Lo mi na bo e awa ku bo no ta haña set nunka mas. Amen. I mende ora bo yega e kaminda, ora bo pasa e kaminda ku hopi hende konosé bo, kòrda bon, Hesus a kana e kamindanan ku nan ta ward'é. Hesus a banda den Sama, den Samaria, Hesus a kana, no ora el a sali for Samaria bai Samaria, anto tabatin leprosio ta ward'é. El a pasa einan. El ta warda bo. Ki dia bo ta pasa kaminda nan ta? Ki dia bo ta tuma kontak ku esunnan ku a tende ku bo a kambia pero ainda nan a mira bo? Ki dia bo ta laga e testimonio di Hesus ser ministrá dor di abo na nan? Amen. Ki dia bo ta papia kon bon Hesus ta, anto kon bon e ta pa bo, anto kon bon e ta pa nan tambe ku Dios stima nan. Meskos ku el a, ku Hesus a pasa den dje, asina mi tambe a pasa dje paga un preis di e kos ku bo den dje, ku bo ta den dje ta un preis bo ta pagando. Un preis bo ta pagando pa tur esunnan ku ta den bo famia, bo ser kerinan, tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá kon bon Dios ta. Ta p'esei awe mi ke bisa bo, bo testimonio ta un profesia ta di prinsipio. Pasobra Dios no laga bo muri. Tur e malu ku bo ta tai, tur e sufri ku bo sufri den hospital, tur e tur e droganan ku bo, tur e rom ku bo bebe, tur e tur e maltrato ku bo haña, bo muri. Awor ki bo ta mas mihó ku esunnan ku bo ta huntu kuné. Amen. Esei ta Dios tabata hasi esei. Pasobra Dios ta yama bo promé ku bo bai den barika di bo mama. Dios a komprondé esei. Anto awor aki bo bo ta e siñansa, bo ta e siñansa, awor ku bo ta e siñansa di, bo ta e siñansa di komprondé. E palabra ta bira bibu den bo i kambia bo i transforma bo. Amen. Sombra, un ta pa bo so e ta, ta pa esunnan tur ku konosé bo, bo ser kerinan, tur ku ta rònt di bo. Amen. Ruman, rumannan, nos ta tur mainta huntu. Nos ta tur mainta huntu. Nos ta den orashon tur meinta. Nos ta kasi dos aña kaba tur meinta. Kuantu kos, kuantu, kuantu, kuantu kos e rumannan hu eksperensiá. Testimonionan, hopi kos nan a eksperensiá. Amen. No tene nan pa boso. Pasobra tin tin ruman, tin hende ku ta bo nan ta warda di tende kiko Dios hasi den bo bida, pasobra nan tambe ta den mesun situashon ku bo ta. Dios ta traha asina, kòrda bon, e evangelio ta un bon notisia, un bon notisia Ta un lokual ku bo tende ku ta algu nobo pa bo, anto ku ta kambia bo sistema di pensa, kambia bo sistema di hasi. Ta kusuma e ta un bon notisia, el a hasi algu den bo bida, otro bon, algu bon. Amen. Anto esei ta e testimonio di bo. E testimonio di bo, pasobra kòrda bon, e bon notisia ta e testimonio di Hesus ku ta den e Skritura, anto esun di abo. Despues di Hesus ta bin esun di abo ku tambe ku ta den e Skritura. Ora bo papia over di lokual ku Hesus a pasa den dje, kiko el a hasi den bo bida, anto kiko lo bin hasi den bo bida, kiko lo bin hasi den bida di bo yunan. Pasobra e e spiritu di e e testimonio ta tin e spiritu di profesia den dje ku ta di Hesus. E bida di Hesus. Amen. Gloria na Dios. No tene bo testimonio pa boso. Boso ta algu skibí ta. Palabra skibí a laga bo tin e testimonio. E palabra skibí a laga bo rekonosé ku, Hòmber, wak kuantu kos pa pasa den dje. Pero bo no ta sa ku bo ta yamá, bo ta skohí kaba. Bo no ta sa ku bo ta yamá kaba. Awor aki bo sa. Hende tabata algu profétiko kaba. Tin hende ku nan a papia tempu ku nan ta den mundu, nan a bai misa un bia, un hende a buta man riba nan, Dios a papia tur lokual ku nan ta bai bira, ku nan ta bai pasa den dje. Amen. Bon nochi Poppy. Dios bendiciona bo. Rumannan a comprende ke me tur locual cu sosode awor aki den bo bida tabata ta prepara di Dios caba. Tabata ta profetico. Amen. Ta profetico. Amen. I ki pa rumannan comprende mi masha masha bon mes. E palabra profétiko, no, di bo bida, Dios papi'é di prinsipio. Si no lo bo ta den mundu ainda. Si no lo bo ta sintá den e presensia di Dios. Si no lo bo no konosé e propósito di Dios den bo bida. Amen. Ta p'esei mi ke bisa bo, yama Dios danki ku bo ta huntu ku nos sintá sinti awor aki, permitiendo Dios ministrando den bo bida. Pasobra abo si sa di unda Dios a saka bo. Amen. Pedro i ku Hesus Nan no komprondé, nan no, nan tabata den mundu, nan ta ku Hesus sin risibí Spiritu Santu. Tur lokual ku Hesus a bisa nan, nan no, nan no a kere te dia ku Hesus a ser klabá na krus. Asta ora ku nan a tin lastu sena, no, ku Hesus di ku nan over di esun ku lo bai traishoné, nan no a komprondé mes. Amen. Ora ku a bin e krus, Nan a yora, pero ora bin e resurekshon, ku el a bin serka nan, nan a komprondé. Nan a komprondé ora ei. Anto un kos a kusa ku nan, Kuida mi karnénan. Anto kon nan ta si kuida, e kuida nos, nos ta e karnénan, kon nan ta kasa kuida nos? Rekordá nos tur lokual ku nan a eksperensiá, e testimonio di Hesus. Amen. Rekordá nos testimonio di Hesus. Ke ta bisa, Anke mi, mi ta rekordá bosan, anke bosonan sa kaba. Rekordando, rekordá nos e testimonio di Hesus. Palabra profétikonan ku a ser papiá di fe tempu di Moises, dje profetanan, Pedro, dje profetanan i lokual ku nan kana i mira i tende ku nan wowo. Amen. I nos tambe. E lokual ku nos a tende i mira i pasa den dje. Nos tin ku papia nan. Ku nos ser kerinan. Amén. Ma no ta por bisa, aunke bosan no sa of sa kaba, pero mi ta rekordá bosan di tur lokualnan ku nos a pasa den dje i mira ku nos wowo. Tur lokual ku mi a mira, tur lokual ku mi a pasa den dje, mi ta konta mi ser kerinan, nan mester sa. Nan ta di warskiu. Pasobra esei ta e palabra profétiko papiá den mi bida. Ami komprondé pasa den dje, mi ta sa tempu, pero awor aki sí mi sa. Ku e testimonio di Hesus, mi testimonio tabata te i kaba. Dios. Ta Dios a yama nos, Dios a forma mi, pero no tur ta yu di Dios. Tur esunnan ku a kere den e yu su nòmber, el a duna derecho Juan un djesdos pa ta su yu. Amen. Ta awe mi ke bisa bo. Amen. Bo testimonio tin hopi balor. Bo testimonio ta di Dios e ta. Te gloria, e gloria di Dios bo testimonio. Amen. E gloria di Dios ta bo testimonio. Pasobra di kaminda bo ta ta i kaminda bo ta awoki. I tabata un profesia di Dios. Ke laga bo pasa den tur e kosnan, anto pa transformá bo pa hopi hende sa. Pasobra ta sekreto ta bo testimonio. Tin hende ku sa di tur hende ku bo ta, tin hende ku sa hende ku bo ta ta, tin hende ku sa tur e konan ku bo pasa dje, tin hende ku sa tur kos di bo. Bo laga nan sa. Pa ora bo topa nan, bo bisa nan, Kon bo mas di mi mira bo? No, mi ta bai nas pasobra mi a risibi Kristu den mi bida. Amen. Anto bo ta warskiu nan manera Pablo, manera manera Pedro. Nan haña e mandato di Hesus, Kuida mi karnénan. Anto ku ta ke ta bisa, Mi ta rekordá bosan, anke bosan sa kaba. Awel asina bo tambe ta bisa tur esunnan, Mi ta rekordá bosan si, di tur e kono ku mi a pasa den. Gloria na Hesus! Amen. Anke bosan sa ki mi a pasa den dje, pero mi ta pa bosan tambe. Pasobra bo testimonio Protehá di dor di e Dios su kerubinnan. Bo testimonio ta e gloria di Dios. No lubidá, ruman. Tur lokual ku bo a kita fe dje, ku bo mes no por a kita fe dje, ku Dios a tuma nan, ta Dios su gloria a manifestá. Amèn. Anto e gloria di Dios un ta pa boso e ta. Ta pa e tur esunnan. Ta e evangelio. E gloria ta e evangelio ku bo tin ku laga mira kaminda lus den de skuridat no por a komprondé. Aleluya! Gloria na Dios! Amen. Ora ku Hesus di ku Marta ku Maria, ora nan a bin bis'é, Hesus, Hesus, bo amigu stimá a muri, ma Lázarus. Hesus un wòri mes. Hesus di ku nan ta pa e gloria di Dios. Amen. E gloria di Dios. Awel, ora ku dia Pentikòst e kandela ba, Kiko tabata e gloria di Dios? Ku e hendenan pafó a tende nan mes idioma. Anto e otro, e gloria di Dios ta ora Pedro a para papia ku tur di un multitut, 3000 i pico hende a kombertí. Esei ta e gloria di Dios, pasobra e no a tene paso so. Amen. E gloria di Dios bo tin ku lag'é. Pe lus sende den skuridat kaminda tur konosé bo, ey. Amen. Mi ta konta mi rumannan un testimonio, no? Tende bon. Mi ku mi kasá bai Kòrsou, mi ku mi kasá bai Kòrsou promé be ku nos bai Kòrsou. Nos a keda den un hotel. E hotelnan den Punda, den Anchi Caracas, e hotelnan di kaminda Makamba nan ta keda den Pietermaai nan patras di Roxy, pegá ku plaza ke men di poko tur e Makamba nan a kumpra tur e lugánan ei, anto nan reservá nan, anto nan ta traha ku tui, anto bo por hür nan den bo pasashi. Bai nos ta keda den un hotel ei. E promé meinti ke nos yega ayer anochi, e promé meinta ku nos a sali, Tabata den kereda di sinkor pasá ne pasobra nos dia nos a sali pasobra e e e bakarei ku tin den hanchi bienti den hanchi di di Badempo leban di plasa e portugues overkant tin un bakarei ku yen ta bin fechura kumpa pan pa bai traha pan fresku bo ta haña ku johnny cake ku yen ku nos sali fei tren pan. Promé promé nos sali einan sali di tras nos ta krusa kaminda krusa kaminda ban di e skol Emma skol ei anto yega na e pòmp kana bin abou ban di plasa einanan plasa bieu. Nos ta tende un hende ta yama nos djaleu aya anto e ta papia ingles el a kere nos ta turista no. Hey kiko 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 papia yen kos tende bon no. Kòr bon ami ta wende kosa hopi droga tur kaminda antes Kòrsou kaminda tur hende konosé mi komo un gai antes di gai ku ta drogadikto tende bon antes no tende awor e awel ora ku nos ta kanando kante plas den e mardugá sinkor pasá e mardugá ei promé meinta Nos dushi no kayente un hende ta yama nos ta kana bin di Marnix school pa bou si kana bin pa bou. Ey kiko ingles ta papia. Nos ora ora net kaminda plaza ta kaba ey pa yega pos ku nos a para nan mi di lai wak ta ki ta ken ta wara mi ku mi kasá para a yega un mucha hòmber e mucha hòmber di ku mi Net abo mi tin ku topa awor aki. M'a keda wak mi di kuné, Ruman, ey, tene ki mi mi ta ken bo ta. El a sinta riba un dje blòki na e bounan, mustra mi su kara. Mi di kuné, Hòmber, di komo hòmber el torna ta abo mi tin ku topa awor aki. Ta djiña, ta tal i tal hende no. Mi di ku no. Ma ora mi a wak e bon, mi a mira e gai aki, e gai aki ta bo ta bo ta un cho un hende, un ègt un drogadikto, sushi, bo sa kon? Un ta manera ta bisa chòler, un hende asina. Den e oranan ei bo hende ta madrugá, su kara tur ora ei, e di ku mi homber, net abo mi tin ku topa awoki, ke mi hende madroga ku e gai aki hopi aña den danag. Tur kaminda na Kòrsou mi konse kai ku masha bon mes. Ma keda wak mi di ku no bo tal i tal. Ta ken mas bo ke topa awor aki? Mi pensa keda wak mi di mi di ku ken mas bo ke topa awor aki? Mama bo ta ku zeta ku resa p'e. Masha bon mi ta sintié no. Gloria na Dios. Asina. Promende ka yama mi un homber como un homber di kuma ta mi ka sai profeta sa bon bon homber net abo mi tin ku topa hoki ta ke mas bo ke topa mi sinta ku bo den pasado bo tin ku mira lus bo tin ku mira lus di Cristo Jesus den mi ta bo mi tin ku topa kiko orashon be. Esta bo, m'a sinti mi bendishoná. Si asina nos ta keda henter e dia ei. Henter e dia ei, ami ku mi kasá a keda topa hende ku konosé nos di pasado. Den dia hasi orashon, si nos a keda den plas e di dia asina ruman. Bendishoná. Asina ei. Awèl esei tabata tremendo testimonio, no? Pasobra e lokual ku Dios ta bota den e gloria tin ku ser sende, tin ku ser revelá di kada un ku konosé bo. Pasobra kada un bia ku nan tin ku bes nan konta bis hòmber, bo sa kema topa tal i tal hende hòmber, bo mester mira hòmber, gloria na Dios, ma tende di dje, ma tende kiko, asina ta keda. Amen. Ora mi pasa den otro banda, hòmber nos ta tende di bo, hasi orashon pa nos den otro banda. Asina ei, mi ta gaña mi rumannan. Amen. Esei ta e profesia, no, di Hesus ku a manifestá den mi bida. Anto e profesia di mi bida ku Dios a papia di dje di prinsipio, ku m'a pasa den tur e kosnan kende nan, pa mi bin sende e lus den nan bida, pasobra nan ta warda mi. Anto esei, esei Dios ke pa sosodé. Amen. Sombra e lokual ku Hesus a pasa den dje, bo tin ku mira bo bida meskos bo tambe. Pasa den tur e konan. Anto, klaba bo karni pa purifiká bo mes. Anto, pa bo ta e simia, bo tin ku kai den e bon tera. Amen. Gloria na Dios. Esei mi ta splika mi rumannan, no? Bendishoná ta, no? Nos kada un. Bendishoná ta nos kada un. Amen. Hendenan ta tende testimonio, nan ta bloke ta bel mi, bel mi, bel mi, pero amen. Gloria na Dios. Pero bendishoná ta kada un ku tin nan testimonio komo un perla, no di pa nan, pero pa e pueblo. Pasobra e gloria ta di Dios. Un ta di bo e ta. Nos ta bisa tur mente, e gloria ta di Dios. Awor, ora Dios su gloria ta riba bo, un ta di bo e ta. Di Dios e ta, anto bo tin ku hasi trabou di Dios. Laga e gloria yega kaminda e tin ku yega. Laga e ser mirá kaminda e tin ku ser mirá. Pasobra e profesia den e Skritura ta trese salbashon den bo bida, tin ku trese salbashon den tur esunnan ku bo laga atras. Tur esunnan ku bo laga sintá na mashin di slot ainda, tur esunnan ku bo laga sintá na mashin mesa di roulette, abo sin bai mas. Tur esunnan ku bo ta toma bon kuné kuné, abo sin bai mas. Abo a skonde. Bo ke meni bo ta kla, e kos ta pa bo so. Awe mi ke bisa bo, mi tin bon notisia pa bo. Tin bon notisia ta. Anto bon notisia un ta pa bo so. Un ta su eind, su eindpunt, un ta den bo bida so. E lus ku a sende den bo bida, tin ku sende den e skuridat ei tambe. Bo tin ku tene un buelta tin bia, bo tin ku bai kaminda bo sa ku bo ta topa sierto hendenan pasobra Hesus a bai, Hesus a bai e kamindanan ei. Bo no ta bai pa dumei, pero bo ta bai pa ki un ta warda bo por ta. Si un lo bin kombersa humble, kon bo a hasi? Anto e bo ta splik'é e poder di e Skritura, Palabra di Dios, Hesus. Hesus por hasi ko'i, ami mesun por hasié. Amen. Hesus por a kambia tur kos. Un ta por nada palabra ta skibí. E palabra ta skibí trese salbashon den bo bida, pa Hesus bira bibu den bo bida. E palabra ta Hesus mes. Anto esei mes ta ministrá sin bo papia mes. Unda ku bo yega, nan tin ku mira lus, pasobra Beibel ta bisa e skuridat no por a komprendé lus. Ta p'esei bo tin ku bai pa e lus sende, anto pa nan tambe e kaminda di mira pa sali. Mientrastanto ta suku nan por mira pa kana sali. Ta p'esei mi ke bisa bo awe, no lubida, Dios a konosé bo promé ku bo bai den bariki bo mama. Ke men di bo pasado, bo tropiesa, bo droganan ku bonga, bo plakanan ku bonga, tur bo kosnan ku bo hasi, Dios tabata un plan di Dios. Pasobra bo ta sintá awor aki bo ta biba den e reino, bo ta biba den e presensia di Dios. Kemen di bo pasado tabata un profesia ta ku bo tin ku awor aki el a tuma lugá ku e salbashon yega. Pero bo a paga un preis. Anto e preis ku bo paga ei ta pa bo ser kerinan. Pasobra meskos ku Pedro ta konta nos di Mi ta rekordá bosan. Pedro ta bisa, kòrda ke ta bisa no? Mi ta rekordá bosan Ku bosan sa kaba, mi ta rekordá bosan tur lokual ku nan a eksperensiá ku Hesus. Nan no a kere. Bo por bisa, Nan no a kere. Te na e krus ainda nan kere. Ora Hesus a reakshoná, a presentá riba nan, ainda nan no a kere. Nan keda wak su man ku su pianan. Anto einan despues Hesus ku nan, Kòrda kuida mi karnénan. Kon nan ta si kuida nos? Di rekordá tur lokual ku nan a kana kuné. Tur lokual ku nan eksperensiá. Anto pa bo tin, pa bo risibí e poder djadumingu dia Pentikòst, pasobra el a bisa nan tambe, Warda riba dje. Nos tambe ta wardando riba dje. E di ku nan warda riba mi na Yerusalèm, nos tambe ta wardando riba dje. Amen. Anto, mi ta bisa esaki tur dia. Kon nan ward'é ora ku el a somentá den nubia ku nan a baha huntu? E dia Asenshon ei, nan a baha huntu Ferseri Oleifi, nan tur a bai den e kas den unidat i un akuerdo. Warda riba poder, boso a sinti ku nan, warda riba poder riba pa mi, warda riba mi, pa boso risibí e poder, e poder ku ta baha dia Pentikòst. E aña aki mi ke pa bo eksperensiá, mi ruman, algu tremendo, algu nobo ku bo no a eksperensiá nunka, nun bia. Den e periodo aki, e sinkuenta dianan di resurekshon te Pentikòst. Amen. Pasobra no ta pa boso e ta. Meskos ku Pedro ta papia ku nos, ku a kana kuné e diesdosnan soba, tabata tin 12. Bijbel ta bisa tabata tin 12 pegá ku Hesus. Bijbel ta bisa tabatin tambe huntu ku tin un par huntu ku nan tambe ku tabata fe boutismo i Juan ka kana huntu ku nan. Ke meni tin huntu ku nos tambe ku no tabata pegá dediká di e palabra, pero nan te huntu ku nos tambe. Ta nan e a forma e shei bintinan. Ke meni e diesdosnan Ke mi tabata djesun, Judas Iskariot a a a kosa nan ta djesun, despues nan a tira lòt entre Mateus, Matias ku Barnabas, anto Matias a bira forma e 12 bèk. Anto tabata tin e sobranan tambe ku ta serka. No con ta ta manera nan dedica deboto cu tabata hunto cu nan fe e bautismo Juan. Ta na forma e mas o menos shei 20. Awel tin otro hunto cu nos tambe. Nos ta radical, nos ta deboto, pero tin hopi hunto cu nos tambe cu ta spera. Amen. Cu ta tende, cu tin un testimonio. Pero awe mi ke bisa bo si. E testimonio di Dios, e testimonio di abo, di bo pasado, ta e gloria di Dios. Ku bo tene pa bo so, e por stroba bo kaminda di kana, pasobra bo no kumpli e ora ei ku e boluntat di Dios kompleto. E boluntat di Dios ta pa Salbashon di e almanan ku ta bin via di abo. Anto kon e ta bin? Via di e bon notisia ku ta bo testimonio, ku ta kuadra ku e Skritura, ku bo tin ku papia ku un proimo, ku un ser kerí, un ku no konosé Kristu. Bo sa manera di bisa, Homber, mas te wira, bo a kambia. Homber, ko bo laga no. Ma kansa di bida, ma homber di bo konosé Kristu, e kos na bida mas bunita, masha bon mes. Bo no sa ke ta e bisa bo awo kaba ta warda, pasobra por ta ke bisa, e tin ku bisa bo, bo haña anto mi tambe ke kambia. Anto e ora bo ta papia over di e kaminda ku bo a kana, kiko bo a hasi, kon Kristu a bini den bo bida. Amen. Pasobra esei ta e evangelio ku tin ku ser prediká, ruman. Amen. Gloria na Dios. Mi no ta papia hopi mas, e ta bon asina aki. Sabi ke por rumannan sa si ku bo testimonio ta un profesia. Bo testimonio ta un spiritu di profesia pasobra Dios permití bo pasa den tur e kosnan ei. E ta tin bo tene tur e tempu ei. Bo sa dikon? Pasobra ata bo sintá aki den su presensia. Amen. Bo ta sinta ta warda riba dje, wardando riba dje. Ki ora e ta bin? Bo ta, amen. Ta p'esei mi ke bisa bo. Pero e ta e gloria, un ta pa boso e ta. Bo testimonio ta e gloria di Dios. Un ta pa boso e ta. Un ta pa boso bisti flus nechi nechi kana bai misa bin kas bin sinti bek nada no pasa. Bo tin ku sali bai hasi manera Jesus ku Pablo. Kana so na kana. Nunka mi nan sinta. Amen. Dios bendiciona mi ruman di atardi aki. Tremendo, tremendo. Aleluya. Gloria na Dios. Dios ta bon, mi rumannan. Amen. Aga mi toka un kantika. Toka, toka un adoracion. Dios ta bon. Dios bendiciona mi ruman. Por tata, danki pa bo palabra. Danki, Señor, oh Dios, Tata, nos testimonio. Un, un spiritu di profesia. E ta papia kaba, Tata, danki ku bo a protehá nos. Danki ku bo ta huntu ku nos den tur momento. Danki tur, tur momento, den, den tur aktividat, den tur malu ku nos hasi. Tata, amo, bo ta ta ku nos. Pordoná nos, Tata. Danki, Tata. Danki pa bo Spiritu Santu. Danki, oh Dios, Tata, ku bo ta ta huntu ku nos, ku nos ta skohí. Ku nos ta wor aki huntu den bo presensia, ta ta engrandesendo bo nòmber apesar di tur kos. Ta pa saka nos fei sigaria, ta pa saka nos fei bibida, ta pa saka nos fei droga, ta pa saka nos fei wega di plaka. Ta ta fei dje tempu e kaba, bo a yama nos pa nos ta asina aki. Pero ta bo gloria, un ta pa nos so ta. Nos tin ku deklar'é, demostr'é na e pueblo, pa e almanan tur ku ta den situashonnan ei, Tata, tambe por arepentí, tambe por kombertí, tambe por yega mas serka di bo, Dios di gloria, aleluya. Danki Tata pa salbashon di tur ku lo bin konosé bo mas djaserka, Señor. Aleluya! Gloria na Dios! Danki, o Dios, pa e testimonionan tur. Tur e testimonionan, Señor. Pasobra e testimonio ta bo gloria. E gloria ta e poder di bo ku a manifestá den nos. Aleluya, bruder, ruman Luis. E testimonio di nos ta e gloria di Dios. Anto e gloria ta di Dios, no ta di nos. Ta di Dios. Bo tin ku laga e gloria demostrá na e pueblo ku tin hamber ku set, e alma ku no konosé Dios ainda. Aleluya. Danki, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta unda ku nos yega, Señor, o Dios, nan ta mira bo gloria. Unda ku nos yega, pasobra Tata bo a konfia nos. Bo a konfia nos, bo a salba nos. Bo a duna nos bo kuminda, bo a laga nos komprondé e profesia di e Skritura ku ta di Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Danki Tata! Tremendo bo ta, Dios! Un no tin manera bo, Señor, o Dios. Abo a kuminsá tur kos, Tata. Aleluya! Bo a yama nos pa tur kos, Señor. Aleluya! Dios ta bon, yu. Dios ta bon mes mes. Mi rumannan, Dios ta bon. Di kaminda ku amo bin, ta e gloria ata. P'esei, unda ku mi yega, unda ku mi anda, bo sa ke mi ta gusta mi rumannan? E nan ta mira mi riba internet, nan ta mira mi riba Facebook ku YouTube, nan ta gusta papia mi konan bieu. Homber, ta mi testimonio, gloria na Dios, sigui boso konta mi testimonio pa demostra e gloria di Dios. Homber, komo laga no? Ora esta dushi, komo laga Dios ta bon pa mi, ami. Ata mi ta bisa, laga nos toka esaki, e awor ku nos toka esun aki, esaki, esaki a sona bon, aleluya. Gloria na Dios, ban pa nos tende esaki, esaki ta dushi, aleluya, gloria na Dios, si Señor. Aleluya, e testimonio ta poderoso. Nos tur tin bon testimonio, nos tur ta un kaminda ku nos sali di dje, aleluya. Aleluya. Siña por, siña Dios pordona nos, aleluya. Papi. Aleluya! Manera Cristo a hasi ku mi, mi ruman. Aleluya, yo. Kon mi ta bisa mi stima Dios si mi kurason ta yena di rabia? Mira kon mi ta trata mi Aleluya! ruman i Isaira mi wanga tambe den bisiña. Luis Carlos, tende. Oh, gloria Pa a Dios. motibu di un Luis Carlos, gloria diskushon na Dios. Nos mi no kier testimonionan ta tene mas rabia, ruman. Gloria a kompashon. Dios. Mi no Tur kier ruman Isaria, pordona, mi profeta kier Gutimela rabia. Medani La Pero Dios Cruz, si mi kier aleluya, profeta stima, Zoraida, nos anochi mi tur ta de kai na gloria, e gloria rudia. ta di Dios, I un ta di pidi nos, Dios anto ke ta lus riba mi nos, nos tin ku kaminda. Djis despues ku flow, esta a pasa bon, trapa mi pia. grandi nos Dios Ata ta mi Luis, kier un aleluya, adios. profeta E Zoraida, realidad Rutmila ku Medani, mundu a para Isaria Juan, bira. nos tur Kenneth Mackay, Pan aleluya, stima i ban stima Dios. pordona. Stima otro di berdad. Pan Aleluya! biba manera Cristo siña pordona manera Aleluya! Jesucristo a siña Gloria a nos. Dios! Pan stima i Aleluya, pordona. yo. Jesucristo nos tur ta Mi alaba. momentonan den Su prison, amor ta mi yena momentonan ku mi ta nos riba kai di corazón dualdu, pa biba sin den drumi su tantu luz pa dia. Aleluya! eternidad. Einan, Ta esei ta mi su a yega, sangre ei tene profundonan ei no ku ta a yega. libera mi Momentonan den prison. Kuma kere un tiki uitweg, pero e gloria tabata mi profesia, e profesia tabata e testimonio ku Dios ta prepará mi den dje awoki. Mi por papi'é kon grandi e ta, kon poderoso e ta, aleluya. Aleluya! Nos mester realisá ku un bon kristian no ta solamente palabra. Tin ku sigui ehèmpel di Kristu Amén! den Tin ku tur sigui kos, ehèmpel di Kristu, den solamente tur palabra. mundu. Aleluya! Bibando tur dia den skuridat, bo ke pretendé bo si sa e Aleluya! bèrdat. Bo kier ignorá e krus, yeah, yeah, e palu ku a klaba Hesus, yeah, yeah. Mi ruman hala bin Aleluya, mas Luis! serka. Luis Carlos, gloria a Dios! A stima Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Clava riba un palu riba Calvario Pa mi, pa bo, pa nos tur Un homber sin niun pica Su nomber ta Cristo Jesus E a sclama na su Tata Pordona nan, paso nan no sa Aleluya. Pa medio di su sangre Awe mi ta salba Cristo bo a libera mi Bo a pordona mi Si, si Esaki ta su prueba di amor Aleluya, Esaki yu, ta e prueba e berdad kòrabon, el a, el a demostrá. E buki di 1 Juan, kapítulo 3, 16. El a demostrá e amor pa mi, anto mi ta demostrá e amor pa mi ser kerido. Aleluya! Ban biba manera Cristo siña pordona manera Cristo a siña nos Ban stima y pordona Cristo nos tur ta alaba Mi Mi ruman ta e poder di Dios no ta hende e e con aki hende no por papia di dje aleluya gloria a Dios ban stima Dios gloria a Siña mi Dios pordona si Señor aleluya Ban stima ban pordona aleluya stima Dios Manera cu entero Cristo bo a ser. haci cu mi. Con mi ta bisa mi stima Dios Si mi curason ta yena di rabia Mira con mi ta trata mi ruman y mi Amen, amen, bisiña amen Luis. Amen Luis, amen. Pa motibu di un discusion Mi no kier tene mas compasion Mi no kier pordona mi kier Aleluya. rabia Pero Dios si mi kier stima Anochi mi ta cay na rudia Y pidi Dios luz y mi caminda Djis Danki despues cu Señor. a pasa trapa mi pia Ata mi kier un adios E realidad con mundo a para bira Ban stima y pordona Stima otro di berdad Ban biba manera Cristo siña pordona manera Jesucristo a siña nos Ban stima y Aleluya. pordona Jesucristo nos tur ta alaba Su amor ta yena nos curazon Danki Pa Señor. biba den su luz pa Aleluya. eternidad Danki Ta Tata. esey ta su sangre Ay ay Cu a barabasete. libera mi Aleluya. Ta esey ta su sangre Cu tine poder pa pordona bo Su gracia ta pa eternidad Bin bek cerca dje ainda no ta laat Nunca no ta laat, nunca no ta laat. Bin bek serka Cristo, ruman, laga bo luz resplandece caminda nan no conoce Cristo. Aleluya! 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 Amen, Ruth, mi profeta Ruth Melamedani, nos Nos te. mester realisa cu un bon cristian no ta solamente palabra, tin cu sigui ehempel di Cristo den tur cos, den tur momento, bibando tur dia den scuridad. Bo kier pretende bo si sa e berdad, bo kier ignora e cruz, yeah, yeah, e palu cu a clava Jesus, yeah, yeah. Mi ruman hala bin mas cerca, bin scucha e bon noticia, pone bo fe den dje cu brasa abri Danki Cristo ta Señor, ora bo aleluya, gloria na awe, Dios. amor ta mas fuerte cu odio y pordon ta kibra tur cadena, ban stima y pordona, tene mi man laga nos tur alaba, ban stima y Aleluya. pordona, Ban stima stima. otro di berdad, Aleluya. ban biba Dios ta manera bon yu. Cristo, practica pordon manera Cristo a siña nos. Gloria na Dios, tremendo Luis, Luis tremendo, aleluya, hey brother, hermano Luis, tremendo, aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Kon por laga ruman Luis. Su nomber ta Cristo Jesús. E a sclama na su Tata, Pordona nan, paso nan no sa. Pa medio di su sangre, awe mi ta salba. Cristo bo a libera mi, bo a pordona mi, sí, sí. Esaki ta su prueba di amor, esaki ta e berdad. Aleluya. Jesucristo a siña mi ban stima y pordona. Aleluya. Gloria na Dios. Tata tremendo. Aleluya. Luis Carlos, bendiciona bo ta. Aleluya. Paz. Anto ta, Señor. Señor limpia mi corazón, kita rabia, kita mi dolor. Riba e cruz bo a pordona mi, bo a duna mi libertad y bida nobo. Ata mi aki, Señor, mi alma ta sclama pa bo amor. Sin bo nos no por biba, bo ta yu di e Tata, e promesa priminti, Lamchi di Dios. Bo ta hasi mi mas fuerte. Cristo a siña mi. Aleluya! Ban stima a Dios i kurason di pordoná. Aleluya! Gloria a Dios! Danki Señor! Su hermana Sandra tambe ta Sandra Damas, ok. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Jesucristo a siña mi, stima y pordona, stima y pordona. Aleluya. Gloria, gloria a Dios. Aleluya. Tremendo, Luis. Aleluya. Poderoso. Ami ta mi lastu lastu ami si hopi será si. Aleluya. Gloria a Dios. Hermano, asina nos yega na final di nos programa. Nos ta bai yama Dios danki. Aleluya. Tata danki, Señor. Danki Tata, oh Dios, pa den e nochi aki, Señor, oh Dios, pa ministra dor di ami, Señor, oh Dios, e profesia ku ta den e Skritura, oh Dios, ku ta e testimonio di Hesus, ku tambe ku nos testimonio tambe, ku Dios Tata ku Dios konosé nos promé ku nos a bai den barika di nos mama. Ke mende tur pa tur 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 lokual ku nos pasa den dje tabata predestiná pasobra e tabata sa kaba, el a ser papiá kaba, el a profetisá kaba, profetisá nan ku awor aki ku nos ta den su reino, anto ku nos ta karga su gloria. Señor, o Dios Tata, ku nos por demostrá e amor ku el a demostrá pa nos na nos ser kerínan. Tata, danki, o Dios. Danki bo palabra ku ser ministrá di atardi aki. Danki pa kada testimonio di kada un di nos. Danki, o Dios, pa tur esunnan tambe, o Dios, ku bo prepará nos, ku bo prepará nan, Señor, o Dios, pa nan warda nos papia. Tata, duna nan pasenshi. Duna nos, Tata, e sabiduria i konosementu pa kada un, kada un, Señor, o Dios, ku no a yega papia nan testimonio ainda, Tata, o Dios, pa nan por komprondé e gloria ku ta riba nan, ku ta nan testimonio, Tata, ku no ta di nan, pasobra e gloria ta di bo. Anto tur lokual ku ta di bo tin ku pasa dor di nos bai na esunnan ku tin mester salbashon, ku nan alma tin ku ser salbá, i pa nan tambe pone e bon notisia. Danki Tata, o Dios, ku bo a laga siña nos den atardi aki i anochi aki, ku nos ta un kanal pa bo keda papia dor di nos i pa bo gloria por pasa dor di nos, manifestá den tur e kamindanan, o Dios, ku ta skuridat ainda, den tur e den tur e kuebanan, den tur e hòlnan, den tur e kamindanan, den tur e hungadó, kaminda tur hungadó di plakanan, kaminda tin tur humadónan, kaminda tin tur usa di droga, kaminda tin tur bebedó, kaminda tin tur maltrato, kaminda tin tur divishon, ta den e nòmber di Cristo Hesus, laga bo gloria, laga bo gloria Señor, laga bo gloria baha den e den e den e pre den e den e momento, laga bo gloria Señor, si e gloria ta di bo Tata i nos ta pará firme anto fiel, o Dios Tata, pasobra nos sa ku e gloria ta di bo, aleluya, e gloria ta di Dios, anto t'esei tin ku baho laga nos kanta e kanta e kantika, laga bo gloria ba, e gloria ta di bo Señor, o Dios, laga bo gloria ba, aleluya. Danki mi rumannan tur pa nos tur ku ta huntu ku nos. E ministerio mi ta bendishoná. Desea tur nos rumannan para firme i ta bendishoná. Pasobra e gloria ta di Dios, un ta di nos. Aleluya! E gloria ta di Dios. Pero Dios a konfia bo ku su gloria ta pa. Esunnan tur. Santu, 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 santu ta ta e gloria ta Señor di dje. di ejército. Haleluya. Henter e tera ta yen di Di bo bo gloria. gloria. Sí, Señor. Haleluya. Un biná ku tin sed di awa. Haleluya. Asina mi alma tin sed pa mas di bo. Santu Luis Carlos. Tremendo! Aleluya! Mi ruman stimá! Gloria na Dios! Bo sa ku nos ta un sirvis. Saserdotenan, mi rumannan tur, nos tin par di hende hòmber aki, Randolph, Kenneth, Luis Carlos, nos aki, nos aki ta pará, tur e kuater, Luis Carlos, Kenneth, Randolph, tambe tin hopi ratu ku nos pará kaba, nos rumannan fuerte pará ku testimonionan grandi. Aleluya! Bo laga no. Si mi Dios. Abi Dios a til ku mi den prison mas kompleto amo. Mi lastu aña di kastigu. Mi lastu aña di kastigu einan Dios a toka mi bisa mi bo tin ku bai Hulanda bek. Aleluya! Gloria na Dios. Aleluya! Si Señor. Aleluya, yes. Sí, Señor, laga e gloria, e gloria. Bin ku kandela i ku poder, sasia nos alma Señor. ku bo presensia. Aleluya. Nos tera ta seku i ta sklama Laga bo gloria ba, Señor, oh Dios, bo gloria. Manda yobida di Bo gloria, Señor, oh Dios. Aleluya. Laga bo gloria ba. Laga bo gloria ba. Unshon di Dios. Aleluya. Ariba mi. Si mi Dios. Aleluya. Gloria ba. Nos ke mas di bo. Laga bo gloria ba. Yena nos Aleluya. awe. Unshon di Dios. Sí, Ariba Señor. mi. E Nos tin unshon di Dios. anhelo pa mas. E unshon di Dios. Aleluya. Sí. Danki, Nos ke Tata, oh Dios. mas di bo, Señor. Unshon di Dios. Ariba mi. Sí, Señor. Gloria ba. Laga bo gloria ba. Aleluya. Nos tin mester di bo. Unshon di Dios. Ariba mi. E unshon di Dios ta riba nos, ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Awe anhelá na su presensia, anhelá pa su unshon baha riba bo i yena bo, ku nunka mas lo bo ta meskos despues djawe. Laga e gloria di Dios transformá bo i ku abo bira manera e ke pa bo ta. P'esei awe halsa bo bos i pidié, Unshon di Dios, baha riba mi! Aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Unshon di Dios. Ariba bo pueblo awe. Oh Dios, aleluya. Sí, Señor. Ariba bo pueblo, Señor, aleluya. Danki, Tata, aleluya. Aleluya. Danki, mi hermano Luis. Te, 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 e trabou di Dios den mi bida, Luis. Luis, danki. Tabo so hopi e hopi ta bisa asina pasobra cuando bon ruman locual cu Dios a haci den mi bida ta pa mi rumannan tur tur esunnan nos ta mira nos ta mira otro den tur esunnan cu tambe e testimonionan tin cu hala cerca p'e gloria di Dios Luis mi ruman Luis e gloria ta di Dios. Anto nos ta demostrá e gloria di almanan ku mester salbashon. Anto no kaminda makluk den kueba, den lugánan teror, den lugánan kruel, einan nos ta yega pasobra e lokual ku Dios a bota den nos tin poder. Aleluya! Luis, Dios stima bo, mi ruman. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Gloria na Dios! Tremendo! Wan asina aki nos yega na final di nos programa y nos ta bisa te mañana mi ta shetor mi te aleluya gloria na Dios te mi laga nos yama Dios dame un adoracion mas bai yama Dios gracias gracias yama Dios gracias esta e cantica ta yama gracias aleluya. Dame gracia, dame gracia, gracias, aleluya, gracias Señor. Dame gracia, me danki, danki. Luis, danki, danki tata, aleluya, tremendo. Hermano Luis Carlos di Rotterdam, aleluya. Rotterdam, Amsterdam, Dordrecht, pero Amsterdam completo, aleluya. Tremendo. Aleluya. Ta Dios ta papia, amen. Amen, amen. Yama Dios danki. Hermano Luis, Dios stima bo yo. Pero bo sa caba Luis, e tempo apropiado bo ta bo ta den dje caba Luis. Tumbi di persecucion nos tur ta den dje, nos no tene facil, pero einan nos ta sa cu Cristo ta cu nos. Pasobra Cristo cu Pablo nan a demostra e persecucionnan, Pa bo sa komo yu di Dios bibá di bibá kanando manera Dios ke, persekushon mester tin. Anto esei ta e gloria ora bo ta tin viktoria. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor, aleluya. Mi Hesus! Aleluya! Danki Señor. Aleluya. Danki Señor. Danki Tata, aleluya. E trono celestial. Aleluya, yes. Sí Señor. Danki Tata. Para darte las gracias. Gracias Señor. Gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Gracias. Danki Señor. Danki Tata, aleluya. Danki Señor. Aleluya. Oh Dios, sí Señor. Ciro, hermano Ciro Römer, Dios bendiciona bo na Kòrsou kaminda bo ta ei. E gloria ta di Dios. E gloria riba bo bida Ciro, ta pa bo sotano. Ciro Römer, e gloria ta pa tur esunnan ku ta rònt di bo pa mira e lus den bo resplandesé. Pa nan alma por bin por bin kas di Dios bèk. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya. Mester tin persekushon. Mester tin persekushon, yu. Amo, anto bo ta den viktoria tur dia. Den viktoria. Gracias. Ayer a mi ku ay, ale, tremendo esta bo. Ayer ta tremendo tam tur dia. Tur dia ta tremendo, tur dia ta demission, tur dia tin persekushon, pero ten viktoria en por pasha babou yu. Aleluya. Un tin nada nobo pa nos, ves? Mi rumannan tur, no tin nada nobo mas pa nos, tin nada nobo. Tur kos nos konosé kaba, tur estrategia ku e enemigu bin kuné, hari nos tarea pasobra nos sa di e estrategianan e kaba di, nos sa di su estosia. Mara nos ta mar'é. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Mara nos ta mar'é. Nos sa di e enemigu su estrategia. Nada no ta nobo pa nos. Nos ta djaka bieu nos ta, ruman. Nos ta un homber formá di Dios. Dios ta laga nos pasa den yen kos. Nos bida ta un predestiná ta pa awor ki nos deklará viktoria, no pa nos so, pa nos ser kerinan tambe. Aleluya! Buki un, mi ta bolbe bisa, buki un Juan tres dieseis ta bisa, El a demostrá amor pa nos, nos ta demostrá amor pa nos ser kerinan. Ku mende krus ku nos ta karga aki ta pa nos yunan ku nos ser ser kerinan, ku no por pasa ni konosé lokualnan ku nos a pasa den dje. Nos ta papia di e testimonio si, pa nan mira e gloria, e gloria nan mester sa. Anto e gloria ta di Dios, na dime ta, mi no por tene pa mi so. Mi tin ku laga e flow pa e almanan tur ser salbá. Mi tin ku konta e testimonio, pasobra e testimonio ta e gloria. Aleluya! E testimonio no ta pa mi, e testimonio ta e evangelio, e bon notisia, e testimonio di Hesus. Aleluya! Sí, sí, Luis, Ciro, Römer, Rubay Raul, Rubay Raul ku Juni, sí, sí, nos sa bon bon. Aleluya! Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Danki Señor. Aleluya, yes. Danki Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata, aleluya. Que nos oigan en todo el Distrito Federal. Cántaselo fuerte. Gracias. Gracias, Señor. Danki Señor. Aleluya. Danki Tata, aleluya. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Muchas gracias, Señor. Gracias, mi Señor. Jesús. Aleluya. Y ahora en tus propias Aleluya. palabras. Danki Levanta un Tata, mi cántico ruman. nuevo. Dale gloria, dale gracias. Aleluya, hende, aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan tur. Dios bendiciona mi rumannan tur. Anto te meinta, te mañana meinta nos te ministerio mi ta bendiciona. Ta yama tur, ta yama Dios danki pa den e anochi ki. Aleluya, amen. Anto te mañana meinta ku Dios ke shetor mi ta online, amen. Te mañana ku Dios ke. Dog. Aleluya! Te mañana ku Dios ke, rumannan. Pasa un bon anochi, un anochi bendiciona.